Tama sa, half pant montri ho, doptor bihin montri, montri hinwi asulai tongo. Kintu gari bari mano, kintu borokni songtani, elakani songtani bini kono odhikar kwrwi, jehetu Santona Chakmani deputy wano Brishaketu Debbarma. Santona Chakma wano full montri, bini o assistant wano Brishaketu Debbarma, Minister of State. To Rabi Ranjit Debbarmani boktobyo wano iye sorkar ton rega kwrwi. Hablaiha. Tiprasa account wngnai, chini Tripura rajyoni borok tongthok laiha. Khub mane wngnai asa laiha. Ses obdi Lok Sabha nirbachon jokhon phaiha, tama kok khasa talai BJP bai Motha kathalaiwi bokbo nirbachono CPM ebong Congress ni birudde lorai khlainai. Chini kuno apotti kwrwi. Rajniti dino birodhi, tinini birodhi kharap bondhu wngmao. Tinini sutro kharap bondhu, tinini bondhu kharap sutro wngmao. This politics, nothing impossible in politics. To ses obdi tamo ha, Pradyut Kishore ni bhobi ar keha, Kirti Devi Singh o Chhattisgarh o thajak, kaijakjak, bono twi Tipra Mothani prathini sago, markha boro, poddo markha. Chehra hoilo anaros, deho hoilo anaros, mukh hoilo poddo. Iya khlaiwi Tiprasarok. Tamasa half pant montri ho, doptor bihin montri, montri hinwi asulai tongo. Kintu gari bari mano, kintu borokni songtani, elakani songtani bini kono odhikar kwrwi, jehetu Santona Chakmani deputy wano Brishaketu Debbarma. Santona Chakma wano full montri, bini o assistant wano Brishaketu Debbarma, Minister of State. To Rabi Ranjit Debbarmani boktobyo wano iye sorkar ton rega kwrwi. Hablaiha. Tiprasa account wngnai, chini Tripura rajyoni borok tongthok laiha. Khub mane wngnai asa laiha. Ses obdi Lok Sabha nirbachon jokhon phaiha, tama kok khasa talai BJP bai Motha kathalaiwi bokbo nirbachono CPM ebong Congress ni birudde lorai khlainai. Chini kuno apotti kwrwi. Rajniti dino birodhi, tinini birodhi kharap bondhu wngmao. Tinini sutro kharap bondhu, tinini bondhu kharap sutro wngmao. This politics, nothing impossible in politics. To ses obdi tamo ha, Pradyut Kishore ni bhobi ar keha, Kirti Devi Singh o Chhattisgarh o thajak, kaijakjak, bono twi Tipra Mothani prathini sago, markha boro, poddo markha. Chehra hoilo anaros, deho hoilo anaros, mukh hoilo poddo. Iya khlaiwi Tiprasarok. Yong, tabuk to nono khub sori srangma kahai khe nukha kisa. Hwnkhe miya je nono naiphaimani ang, aphuru to nwng bumtwi khe tongmani kisa sai khwnarwla lukurokno. Kha se siya. Lengmang, lengmang. Tamungni leng hama nai me da wng? Hama bai hama majing me ta. Hwnkhe totra khai? Totra bo kher, kher, kher. Abtwi wngwi tongmani na? Hwnkhe miya nono je bithi rwphaimani pore, nwng bahai, hwnkhe bwswk somoi pore rogo hwnkhe noba hama nai mankha na yong? Abo baino ham tong ta. Tabuk na? Hwnkhe tabuk nwng nini bumung tamo yong? Sukunya. Sukunya. Nini achaima kami boro? Kato khai Malapati kajak. Oh. Hwnkhe nini achaima kami khe boro yong? Mutaipara. Mutaipara. Deptabari Senior Basic School o, school je tongmani gana o na? Hwnkhe tabuk bahai tong yong? Ang sori de. Nwng hama nai mankha nak tabuk? Tabuk mankha. Oh, hwnkhe nwng kahai je obotwi khe birmano kwlaijak rokno nwng tamo sana muchung sa? Tamo sana tong sa. Ang birman bang mankha. Hwnkhe je nuknai rok obotwi kheno TMB channel bai malai laiwi, kok salaiwi bithi chanani bagwi nwng sanai na? Haino bwle na? Oh, acha. Hwnkhe belai kheno hambai yong, nini boyos bwswk wngkha na? Raja tongphuru achaijak so ani babu. Raja tongphuru achaijak na? Oh, hwnkhe nini bemar wngma khe bwswk baluk kha yong? Ano baluk ya. Bwswk baluk kha na? Oh, bisa se kaya khu. Bisa kaya khu na? Oh, hwnkhe puila khe bahai khe wngmani yong? Puila, ma, bwkha sao. Bwkha sao, aboni pore? Aboni pore khai? Bwsak sakuru bo. Aboni pore khai? O kusukhoro, kusukhoro wngo. Aboni pore khai? Tei ta sung ta. Hwnkhe ulo khe hama se nai maliya. Kisa ni nang kheno waisa no thangti tongtwi. Hai wng tongkha ta na. Korbukni hospital o hobri klaijak. Korbukni hospital o? Oh, hwnkhe aboni pore khai? Telamara klai kha hobri horba. Aboni pore khai? Tei gar sokai phote. O kamini bumung khai tamo? Bora. O kamini bumung? Mane Mongia. Mongia na? Atharo mora ta na? Hwnkhe Shiv Mondir gana? Oh, okay. Doa ko yong belai kheno hambai, hwnkhe Isor nono teibo sak kaham khai tonithung, TMB News and Entertainment Channel ni bwkhak twi wish khaio. Belai kheno hambai chwngno interview rwmani bagwi do. Joy, joy. Nini logini yong chwlani bumung khai tamo? Kirot. Thwi thwikha? Thwiya ko tongo. Boro tongsa bo tabuk? Boro twi kormo boro sorao. Tabuk? Oh, okay. Doa ko. Yong, nwng ang bai malaiwi bahai ma tongkha tabuk sagadi. Susto wngkha ta. Oh, hwnkhe nwng tamni ano ang bai malaimani mwtai bai baksa malaima kahai wngkha sagadi do kisa. Bithi rok bagwi ta. Oh, ahai khe basi bansi glak khamu na? Basi ya khe. Doa ko. Acha, hwnkhe bai, miya je nini amano ang phai nai phika. Aphuru to ang to uana masingcha nangjakha, thwra thwi thaino se kiri tong sio ang suru se. Hwnkhe bumti bumti obostha o tongmani nini ama dok sai khna ri lukurokno. Ani amano to ang bini bahana jwngno ayango beraina hinwi thangmani Korbugo. Hwnkhe ayango no khobor mankha, mane hamya wngwi tongo hinwi. Hwnkhe agini simi no kisa kisa kusugwi tongo, hwnkhe lengjago, himwi maya, mai chai maya wngjak, hwnkhe ayango bonaji bithi chathok hinwi tonwi rimani ba, borok bo chari sala maliya, mane o kiyoro, bwsa kiyoro wngmani no chariwi tongwi chari sala maliya, hwnkhe atwi kheno hanganai taini dino khai bariwi thangkha, hwnkhe bong ayang Korbuk hospital twlang rwikha, hwnkhe aro oxygen rok riwi, duma rok riwi, kisa kok rok sawi tong mankha, aphuru khe himwi rok tong mankha, hwnkhe taisa ani moini nogo twlang thangmani. Hwnkhe bong aro horsa thwi thang sidi, nongle hakchalma ba, buphuru bo sokpaino tangno hwnwi twlang thangmale phung ani simi khe swtwini hwnwi ongkhormani at kaisa lengwi thangkha, hwnkhe lengwi thangkha, hwnkhe no bokhorok twi bulaikha chwng. Aboni hoite kheno tai kok bo bisi sai maliya, mai bo chai male, twi bo nwngliya. Metha thaisa rok se twi nwng sio. Hwnkhe atwi khe mang, atwi khe mang, 2 din, 3 din tong bulaikha chwng aro o. Hwnkhe wngliya mo jagani kutulwi nailaigra na. Hwnkhe ani moi songkhe sao borok sitra rok bwcha tongo hwnwi sao, hwnkhe ba kutulwi naikha hwnkhe no. Kutul kha hwnkhe chwng yang phaikha hwnkhe Telamura hospital o borti khai pailaikha. Aro o 5 din tong bulaikha, 5 din tongmani aro bo bithi rok susi rwo, hwnkhe sama rok tei bangra sajago, hwnkhe susi rikhe sera rok domongo, hwnkhe aikhe sutubui rok thuo aro khai. Hwnkhe atwi rok khe kisa khati kisa kuchuk khaiwi khati rok ma muthuo ta, hwnkhe atwi rok khai tongmang tongmang no aro bo sutui na bo twlang maya, hwnkhe waisa khe ang saichung wngkha, wngkha latrine o khinani khinani hwnkhe khinani thangmani lengwi tongkha, hwnkhe ang pa bo pailiya tubui maliya, hwnkhe ulo khe ah jaga o bithi rok naharwi riphaikhe, riphaikhe hwnkhe buini borok bwkcha tongkha sak ta ya bwla aro bo. Hwnkhe ulo khe bithi rok rikha, hwnkhe duma rok rikha, atwi khe mangno toni hwnkhe aro khe kisa kisa mane aswk rogwi tongmano, hwnkhe kisa kisa rok mano atwi khe mang tonijak kha, hwnkhe mo oro hamya mang tongkha, hwnkhe taini dino khe bari tong sio, hwnkhe ba mo hamgala kha nogo twlang thangla sinai hinwi. Ang aphuru khai nogo twi phaikha ta, hwnkhe nini channel o ang tabuk TMB. TMB channel o ang tabuk news nugo hwnkhe ba ang bo aro no number nawi ang bo phone khaikha, hwnkhe phone khaikha hwnkhe phone nwng no yachak kha dara, hwnkhe yachak kha hwnkhe ang bo aphuru khai phai thang bai gara di, nai thang bai gara di, hwnkhe lengjak kisa kisa kutul kha hwnkhe se lengwi thango. Obo hai mang se kutul se maya, hwnkhe swtwi abo ongkhor maya. O chuki sakani se hao ongkhor maya, abo hai khe lengwi rok thango. Kutul maya, kuchuk maya, phan kwrwi, obo hai mang mai bo chaya. 2-3 sapta wng thangkha hwnkhe kutul maliya hwnkhe lengwi mang tongo hwnkhe ba. Ang naiphaikhe hwnkhe nwng riphaimani o bithi no oxygen hwnkhe kisa langma mano hinwi sao hwnkhe ba. Do khe tei waisa phaidi hinwi ang abo kheno bithi bo pai thangkha hwnkhe ba naharkha ta tini tei waisa. O nini ama kahai je birmano kwlaijak rokno nwng tamo sana muchung? Iko ani ama hamkha hwnkhe bobo hamtwng. Abagwino o TMB channel o kisa naiwi mane siya khai ba, siniya khai ba call khaiwi mane swngdi ta, sahodi. Acha. Abo hwnkhe malainai ta. Hwnkhe nini ama kwlaio na obo khe. Hwnkhe nini ama je obotwi khai tabuk susto wngnani bwkhao thang tongkha. Hwnkhe je obostha o tongmani aphuru nwng le tamo uansugwi tongkha? Thwisinai rok de uansuk tongmani? Ang khe thwisinai hin chong tongmani. Hai se na? Oh. San sago se bwkha kwrwi kha. Oh, ating thangkha na? Mono le tei marwk lak ani chong tongmani. Hwnkhe bai ni okra nokra. Okra nokra buiti siwi. Kaya ri ko. To ta kap sidi, anyway, kok kwrwi tabuk to, tabuk phaisinai no yang naro phas phaikha ta. Ta kisa to mangna jak ha, hamna jak tho. Ni amono. Nini mung khe tamo wngkha? Ani mung Parmila se. Mung khe? Usarani Debbarma. Obo toma kami? Mo khai, chini obo khai, chwng kagoj ma rio, 36 mal Baskora sora hinwi ma rio. Oh, Mungia kami, amchai ta na, Atharmura. Okay, da.